hundoi kai homoi estas interesa paro. Ne estas mem evidente, ke parenco de harstarigai lupoi ijus nia plei bona amico. Por tio necesis tempo kai bona komunikado. La unuai canisoi, la plei proximai parenzoi de heimigi tai hundoi, unue aperis en Nord-Americo antau 6 miljoonoi da jaroi. Ili atingis aliain kontinentoin per la Beringa Terponto kai poste la Istmo de Panamo. Hodiauai canisoi estas hundoi, lupoi, shakaloi kai kojotoi. Pli forai parenzoi estas inter alie vulpoi. Ili estas verai chasistoi. La cruroi estas proporcie multe pli longai ol tiui de katoi, kai ili povas kuri rapide kai sen pause. Tio estas utila en herbejoi, kie ili ne povas kaŝisin kai surprizila predon. Multai kanissoi chassas en gruppoi, kio signifas, ke ili povas ataki pli grandain predoin kiel hufuloin. Pro tio, ke iliai piedoi estas adaptitai al kurado, ili ofte uzas la buŝon por ataki. Kvankam kanisoi estas trefi kai predantoi, ili manĝas ne nur viandon. Ili havas multain dentoin kun malsamai formoi, kiui taugas por kai viando kai plantoi. La exacta dieto dependas de la specio kai la medio. Eble la plei interesa evento en la historio de kanisoi estas la heimigado de sovagiae lupoi, kiui malrapide igis hundoi. Oni jam dum longa tempo diskutas pri kiel tiu heimigado okazis. Antaue oni pensis, ke homoi aktive malsovagigis lupoin. Tre interesa, sed falsa, teorio estis, ke homoi stelis iliain idoin, kai mem vartis ilin. La exacta historio versaine neniam tute elfosigios, sed hundoi versaine mem alproximigis al homoi. Lupoi kai iliai parentsoi ancorau nutras sin per homai rubajoi, do tio povus esti grava faktoro. La rubajoi ne estas tiom bon kvalitai kiel fresha predo, sed ili estas relative facile kai secure akireblai. En tempoi de malabundezzo, la lupoi kiui malpli timis homoin versaine pli facile travivis. Tiel lupoi komencis ekfidi homoin. Dum multai generatsioi iliai metodoi de komunikado adaptigis, porke ili povu kun labori kun homoi kai esti nutratai. Dum lupoi igis hundoi, ankau ilia aspekto shangigis. Ili estas malpli grandai, svingas la voston, kai la oreloi pendas. Tio povas parte esti la resulto de homa selektado, sed existas ankau genetikai faktoroi. Junai lupoi estas malpli timidai ol plenkreskai lupoi. Tio signifas, ke lupoi, kiui malfrue maturigas, malpli timas homoin. Ju pli da heimigado progresis, des pli malfruela lupoi maturigis, gis ili komencis konduti sin kiel grandai lupidoi. Por esplori pri heimigado, en 1959 Dmitri Beliajev komencis eksperimenton en Novosibirsk, Siberio. Mallonge poste envolvigis Ljudmila Trut, kiu ancora gvidas la laboron hodiau. Dmitri sciis, ke multai heimigitai bestoi havas similain traitoin, kiui nomigas la heimiga sindromo. Temas pri pendantai oreloi, kolorvariajoi, malpli granda cerbo, kai mallonga naso. La hipotezo de Dmitri estis, ke la traitoi de la heimiga sindromo estas genetike ligitai al sovagezzo, kai ke oni nur bezonas selekti la bestoin kun malpli sovagia konduto. Por testi la hipotezon, ili bredis vulpoin selektante la malplei sovagian dekonon de la bestoi. Ili kreis fixain kriterioin por juugi malsovagian konduton kiel eble plei objektive. Post nur 6 generatsioi la vulpoi leekis iliain manoin kiel hundetoi, kai svingis la voston kiem ili alvenis. Unue nur eta parto de la vulpoi faris tion, sed hodiau granda plei parto agas tiel. En la sekvanta jaroi ankaŭ la ekstera aspekto kaj la hormonoj de la vulpoj ŝanĝiĝis. La eksperimento ja ricevis kritikojn, ekzemple ke la vulpoj jam estis iomete hejmigitaj antaŭ la komenco de la bredado. Malgraŭ la kritikoj, ĝi restas unu el la plej gravaj longdaŭraj eksperimentoj pri hejmigado ĝis nun. La lasta paŝo en historio de hundoj estas la kreado de variaĵoj. Dum jarmiloj existis diferencoj inter malsamaj populacioj de hundoj, sed tiuj ne estis tiom ekstremaj kiel hodiaŭaj normigitaj hundrasoj. Multaj el tiuj hundrasoj kreiĝis dum la lastaj kelkaj jarcentoj, kaj ofte ili havis specifan taskon.
Exemplo estas la melhundo, kies etai piedoi kai longa corpo estas perfectai por fossi kai eniri tuneloin de meloi kai aliai bestoi. Hodiau ancorau existas homoi kiui laboras kun hundoi, kiel politsistoi, kiui uzas iliain superain nasoin por trovi drogoin. La plei grava tasko de hundoi tamen estas esti amata. Ili estas predatai porque homoi loggiu kun ili kiel parto de la familio. La malhela flanco de tio estas ke oni bredas rasoin nur porque ili aspektu bele, ec se tio malbonas por ilia sano. Konata exemplo estas mopsoi, kies visaggio estas tiom plata ke gi povas kauzi spir problemoin. Unu hundo iris en tute alia directo kai de nove sovagigis. La dingo venas de sud-orienta Azio kai estis enkondukita en Australio de la australiai aborigenoi kiel heimbesto. Nungi estas la plei granda predanto de Australio kai anstatauigas marsupiuloin kiel tilatsinoin. Ekde la alveno de europeanoi en Australio, ciam existis konflikto inter bienistoi kai dingoi. Tio resultis je la creado de la dingo barilo, reto de bariloi, kiu estas pli ol 5000 kilometroin longa. Gi protektas la ŝafojn kontraŭ la dingoj, sed ankaŭ la sovaĝajn herbovorojn, kiuj abundiĝas. Malgraŭ tio, ke ili estas rigardataj kiel plago, la dingo povas malaperi. Pro tio, ke ili reproduktas sin kun hundoj, ili perdas siajn specifajn ecojn. Eble baldaŭ veraj dingoj restos nur sur insuloj. Tio ja montras, ke la rakonto de hundoj ankoraŭ estas verkata.